Ahlan Zibuḥ. Ɣar-k rexbar iwdan ɛad ssawaren, qqan-as qa necc d ibuhaliyen. Necc d cek d ibuhaliyen a Mḥemmed? Iwa ma d cek. Ur xsen tawi ci a Mḥemmed. Qa iwdan teggen ict g rrɛuc ict abarra i rrɛuc, netnin teggen-tent kurci abarra i rrɛuc. Cek ɣar-k rḥeqq a Zibuḥ. Ɛla ḥasab Refqi n Berkan, ṭṭfen ḍar-is. Min tegged a Zibuḥ, rux? Bac ad tẓared cek remdeɣ, bac ad ccadeɣ reg mebri. Nicam ur x-twariɣ cckel. Iwa, ṣafi tremded ma ɛad? Ih, ci ḥaja. Zid ad nẓer. Aqa-t, xzar. Cckel a Zibuḥ. Cam ur x-twariɣ ur da yeǧǧi bnadem gi ddenya iccat reg mebri mu ɣas tegged cek. Qadiɣ ca a Mḥemmed. Wanna-as ruḥ ad cekmeɣ remdeɣ, ad wteɣ aǧun, aǧun d ameqqran. Xelli ta, cckel a Zibuḥ. Qadiɣ ca. Ma ḥend neccin nessawar, ad k-mreɣ. Eywa, ax-d-in umi xas d cwan reg mebri. Ey, a Zibuḥ, ih. Aca raja. Zibuḥ? Manani, ɛaṭef ijj markent ɛawed a Zibuḥ. Raja, samḥ-ay. Tqadec. Abra jmer a Zibuḥ. S dak n ijj n tmesrayt, tɛejb-ay. Mu xas qqan i wenni teccat rux? Qqan-as reg mebri. Yemma-s n giṭara, baba-s n kamanja. Cek ɣar-k rḥeqq a Zibuḥ. Maca necc la zzuɣ ad ssneɣ disku-nni mu xas qqan. Qqan-as lmarkent n ṣṣbeḥ u tjibumt n uɛecci. Min dak iḍhar tɛejb-ak, ini rḥeqq. Am ur x-twariɣ manani cckel. Tqadiɣ ca. Nniɣ-ak a Mḥemmed? Ini-d ay afrux. Ay afrux. Tqadiɣ ca. Tqadiɣ ca bezzaf. Tqadiɣ ca. Nniɣ-ak a Mḥemmed, zeɛma cek tḥeqqeḍ ad remdeɣ ad ɣenniɣ? Yah, ɛad rux a Zibuḥ. U ɛawed cek ad tɣennid ag makina n tṣabin, ad tecma tḥarri, kis ddenduned. La, zeɛma rezzuɣ ak-iniɣ ma ad geɣ ci n disku ad t-ɣenniɣ. Xelli-t taw deg-s bu lmuckil. Cek tzemmad ad tɣennid kurci rɣnuj n Lḥaǧa Lḥemdawiya. Cek ɣar-k rḥeqq. Ayya, a Zibuḥ, ɛad rux ad tewted reg mebri, ǧuɣ iksen. Bac ixeṣṣ-ak mux ad tewted, ixeṣṣ-ak ad zag tessufɣeḍ ra llabuya deqqes. Maca cek ur tugged ca a Zibuḥ. Necc ad ak-d-awiɣ lemxeyyer lustad g ddenya n lmusiqa. Am ur x-twariɣ cckel. Min tɛan lustad-nni ɣa yesɣan? D necc i ɣa yesɣan. Yalla, qqim ad k-mreɣ mux a wteɣ reg mebri. Xza, d amezgaru min ɣa-k ad tged, ixeṣṣ-ak ad tsased reg mebri da. U d aẓermaḍ. Waxa. Iwa mbeɛd? La, nicam ur x-twariɣ waqila tessased x uḍar-inek ḥsen. Min d-teqqared nican. Daqet. Am nican. Rux a min dak iqqimen, ad tessned ifiran. Cek tessned mux dasen qqan ifiran? Yah, necc ssneɣ ifiran. U tjibu n tekciṭ-a? Ɣar-k rḥeqq cek a Zibuḥ. Maca ifiran qqan tikablit-nna yinan danitin. Maca cek ur k-tsibu mnus. Mur ur ten-tessind ca, ad ak-geɣ lmeɛrifa kis nnit. Ifiran, aqa ijj ubdukr-inu. Mtcerrfin, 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 mtcerrfin. Za, wa ɣa zdat, qqan-as amezwaru. Iwa muzzu, zeg mezzaru. Cek ɣar-k rḥeqq. I rux seǧǧed mliḥ. A rux ɣa nebda g tɣuri-nneɣ. Cek ixeṣṣ-ak ad tremded rux amux ad tẓeyyared x ifiran. Min ihunen d manay-nni? Aywa, nican. Aja. A Zibuḥ, amux twariɣ ci ḥaja ur deg waci mliḥ. Ṣafi, cek ixeṣṣ-ak ad tẓeyyared s ifassen. Waxa. Ammen, ammen nican. Maca ɣa ixeṣṣ reg mebri, a ɣa-k yiri x uḍu, tettu ci. Ɣar-k rḥeqq. Nican. Aywa, ɣammen. Maca rux seǧǧay mliḥ. Ixeṣṣ-ak s ufus, afusi, zzag-s i ɣa wted ifiran. Yah. Haɣak, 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 haɣak. Ṣafi yekfa-sen, ma ad qqimeɣ ccateɣ ta din inci, ad neṭqen. La, ṣafi a Zibuḥ. Amux twariɣ ɣa manay-nni, ad ig Ṛebbi lbaraka. Maca a Zibuḥ, u tettu c, qa din Ṛebbi mark kandida. Cek tessned a tuded Titi n Lɛalawi? Yih, ad teksi d amesman-nni, mi zi tettzenkkuri, xas tinid ha ad tcettem i Titi. Ɣak rḥeqq nican. I ruxa tessned a tuded Titi n Twist ma lla? Yih, ad tqerɛed l'embrayage n ṭṭumubil, u xas tinid ha. Nican, cek ɣak rḥeqq. Zibuḥ, amux twariɣ f cckel. S min tessned amya nhar-a, amux twariɣ nic mayemma tekkid gi ddenya ɣa tzenzed i ɣer-i. Qadiɣ ca a xuya Mḥemmed, min din ɛawed? Iwa ruxa wa mi ɛran ad nkemmer, rezzuɣ ad s-ǧǧeɣ ij n ṣṣdeɛ n ij ufiru. Mux ma iga ufiru-nni, zi ṭṭaf, zi ṭṭaf. Iɛawed. Ṣafi, a Zibuḥ, tremded, ṣafi. Yalla, akic d-sku Lḥaǧ Lḥemdawi, yalla, bdeg-s. Remdeɣ ci ma lla? Amux twariɣ f cckel. Mi zi tḥeqqed? Mi zi tḥeqqed? Yak mananni wi tessned a tinid, u tessin ci nniḍen, mermad udef-d sya nitin, xayel la ucemma d ij n ṭṭast n ṣṣukar. Awi-d ɣir-ɣ, awi. Xza, ad aḥeɣ ad as-d-awiɣ ṣṣukar dɣi bac ad t-nessexḍ. Yih, raḥ. Zibuḥ, mara ihwa-d Muḥemmed Lxamis zi Tziri yesteqsa-xi, ini-as qa aqa-yi da wa ddureɣ ɣer-ux. Ṣafi, ur tugged ci. Ad tawḥeḍ? Lla, ad rajuɣ Mḥemmed ad d-yawi ṭṭast n ṣṣukar, qa yeksi tagi. Ay, Zibuḥ! Wellah ma ssneɣ ara tcehhed g umebray. Zi mermi? Yih, mi ccateɣ g umebray, s tin ṭṭariqa f cckel. Yih, tellid nic g ussan-a, teggaḍ ddurus n lɣennuj. Nic teggaḍ ddurus n jjuj. Wellah, Zibuḥ! Rezzuɣ a k-iniɣ zeɛma txennid nic lemdeɣ lɣennuj. Lexza, mara texsed a k-mreɣ min lemdeɣ g ddurus n lɣennuj. Lla. Dɣiya, dɣiya, ur tɛeṭṭaɣ ci. Zibuḥ! Ad tesriɣ tamɣart n Tarsant, barraḥ-ak-d. Ad tawḥeḍ? Lla, nniɣ-ak ad rajiɣ Mḥemmed ad d-yawi ṭṭast-nni n ṣṣukar. Ṣaḥḥa a Zibuḥ. Illa, ur ci ḥaǧa g lgembri, ur ci ḥaǧa tẓeḍḍeḍ. Ɛad rux, qqim. Hada bezzaf a Zibuḥ. Ḍayen umeskin iẓẓu-t cen kwasi. Aqeddin, aqeddin. A Zibuḥ, a Zibuḥ, a Zibuḥ. Hay, la ci lweqt war imken a qqimeɣ di. Ka. Ṣafi. Aqa ṭṭast-inem n ṣṣukar. Zibuḥ, mec min iweqɛen? Manaya a Mḥemmed, ceffan-ayi ifiran deg umebray. Ɣak rḥeqq a Zibuḥ, nican. Ur ssawgigen tixenḍarin-ina. Iḍha kurci wen-tigin daɣ ijj. Cek ɣak rḥeqq. Raḥ-id, mara teǧǧid g ǧǧirt n 7. Ugiri n 7. 7 u basṭus. Ur fhimeɣ ci. D nettat iḍha. Yih, ssneɣ. Maca ixeṣṣ-am ad tessned qa ɣa ijj n ṭṭariqa axatar a cem-jjeɣ tɣennid. Oh, bitanit ibra ma xid bezziz, qa necc teɛjib-ayi ad ɣenniɣ bezzaf. Yalla, sqar, ntesra-yam. Mamilu iceddeḥ di Mamilu, ibuẓa-xi, yenna-yac maru. Netta iceddeḥ-xi, netta yenna-yac maru, iɣuda yewwi-ci. A Zibuḥ-nneɣ, ataf ɣenniɣ-t mliḥ, mri tusid akid-i. Mani ɣa kem-d-aseɣ, a Speed ibuhaliyen-nni? Ma la tenniḍ ur yeɛjib cek, ama ur twariɣ nec, iceddeḥ-xi netta. Wi xem-iceddḥen? Mḥemmed? La Zibuḥ, la, nec ɛemmas, billah ira ɛemmas, aḥeqq ddin nnabi, ma s-ttawreɣ ɣa ccina, wellah ma ssneɣ, d nettat, d nettat i iceddeḥen. Ay, ya Mḥemmed, cḥal i teɛjeb-ak. Iceddeḥ-xi netta, waniti d lɛunwan n ijj n uɣennij g xmic. Ssneɣ ɣir ad tɣenjeɣ ci mliḥ, nec ɣa-yi tiran d ijj iherken. Tesrid-as a Mḥemmed, aqeddin d sqar, ifiren iqa-ten ɣas nettat. Nican, ɣak rḥeqq a Zibuḥ. Yah, nican, maca ɣa-yi tiran herken. Ini rḥeqq, mani ɣa n-ǧǧen? Aqa-ten dagi nija. Oh, xuya Mḥemmed, tesseɣr-iten. Axzar, ṭṭef, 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 rgem briya. Ejj-it a Zibuḥ, ejj-it, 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 ṣafi, ṣafi, ṣafi. Ṣafi, ur ɣas ssawar ci, ejj-it. Aywa. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Iwa cegga ma sfehmeɣ i tinqayt qa. Nican ɣak rḥeqq. Uxawen ɣa t-iẓan, ad as-ini qa xlint-d bnadem am iwdan. Nican a Zibuḥ, am cek, am nic.